panjai kitai. Nya alai anak anak ingat tau subscribe, like, share ngai kerita nya tinggal ila. Ya selamat kitai betemu baru bala mayuh bala kaban bala anak bala uchu bala unggal baya bala ibu semua bala menyadi beribu-ribu kita diatu nya udah nampung rumah panjai pengingat tuai YouTube kitai tu. Alai rindu meda kita nya mayuh kita diatu. Ya. Alai tuai rumah pan gaga mega da pelaba ka aku meda nembiak rayat iya penyu mayuh. Dunya kitai nyu kering semengat kitai nyu kering udah bekau kitai ke ngepun ka pengawa kitai becerita ngenang mayuh macam cerita ke lama-lama dulu kelia. Ya ka sekali tu aku datai baru ba minggu ti 86 kita ninga ka cerita Empari ka bejuluk Tempan Besi. Minggu nyin tadi kita udah mending ka cerita tu ba senentang pemulai ranggau ke ngayap nasi pagi siti. Ku jaku iya nya tadi enti ulih nya sigi enggai temu kunchit kemali belama meh iya nya. Tang meh nya tadi tak enda memukai lebuh iya nukang ke pintu. Dia dia meda kunchit kemali tak udah dedugau ada nyangah duduk bekindu mangkang bedilang iya deruai. Nya meh rangau ku jerita dah. Nyun ari jalai bukai ngerari kediri laban ne apai orang indu endang udah meda iya pansut ari bilik. Apu deh igat lalu meh kitu ke enggau aku ditu ditu duduk ditu tuah bekindu nunga bedilang tu pia ku kunchit kemali weh sambil nyirut ke insap iya pagi nya. Aku mutoya baru pulai ari atas din. Pia ku tudah rangau eh nyaut kunchit kemali. Nyung gegetar jaku iya laban iya kena sigi takut ke kunchit kemali. Taja pan ati iya takut tang iya lalu meransang diri sereta lalu berubah lubah iya mansang ngagai kunchit kemali ke duduk mangkang bedilang iya. Bekindu nya tadi. Baru ka ngenuduk kediri tudah rangau tu nunga kunchit kemali. Peda kenu tukang baru ga pintu ai. Tukang kenu pintu peda pansut ga empari ari bilik. Aaa lebuh iya peda ke bakih iya rangau tang baru ka ngenuduk kediri nunga entua iya. Dia diempari tak tekenyit endar ati iya. Laban iya ke endang enda nemu rangau tu ke selalu ngayap ngagi ipar iya ngelama tu. Neh nama nya bangat tumu endar seduai berandau dunggal. Nama bisi ka baum mindah seduai iya pia. Pia ku tudah empari nanya bakih iya ranggau laban iya kenang amat enda nemu utai ulu ili iya nya tadi. Emm ukai ukai pia unggal nadai ku aya tu ka berandau ku utai nya nya deh tang aku tu emm pia ku tudah ranggau nyuna tapus ke jaku iya. Empari pa nudok kediri sama seduai dia. Kunchit kemali mengkang enda munyi agi dungu-dungu pendiau ira empu. Mata iya sampai nama nya semampai merening ngagai unggun api ke ditungkun iya ba bedilang nya tadi. Ya, ya lapa jaku nuan atas senat dunggal. Tebaka ke bisi pengkelan utai ba rekung. Pia ku empari ga bejaku sambil nundi bakih iya ranggau. Nya nya munggal pu pulai ari ku ranggau ga nyaut empari lalu bedau pansut jaku iya. Sintin nya tadi duai lalu enda tembu sebut iya ayat jaku nya. Ninga nya dia empari lalu tuchum uhh nemu aku ditu enggau utai ku nuan nya pia ku empari. Nyu ukai semina tuchum tang menyuh ketawa sereta lalu nempik bau bakih iya rangau. Amat pama deh unggal ngelalai kediri nah. Ni pengelama nuan dah ngenatai kediri ngagai adi da atas din. Nama aku nadai nemu ngelama tu dah. Pia aku empari nanya rangkau. Malam tu ke kelima malam unggal. Pia ku tudah rangau. Ninga rangau madah kediri nyu kelima malam bejurut udah ngayap ngagai anak iya dia kunchit kemali tak bisi berupai tekenyit ne peda weh. Iya pan baka empari ga laban enda nemu anak iya nasi nya tadi ke udah digayap ranggau ngelama tu. Apu amat nya igat ku iya ka buya rinjan mimit jaku iya aaa amat aya ka lima malam aku tu udah ngayap ngagai nasi pia ku tudah ranggau. Apo ti pia nyung ngelui ari pantang nya igat. Adat kiti Iban enda tau lebih ari tiga malam ngayan ngayam indu. Malam ke empat enda tau enda terang tu nuan nyau lebih ari tiga malam. Salah pengawa deh nya igat. Pia ke kunchit kemali. Rangau lalu terus enda munyi agi. Enda lama deh nya dia kunchit kemali lalu bejaku baru. Nuan igat enda dasuh ku ngayap anak ku agi. Inah nya nuan ti udah salah lalu patut kena adat. Enti aku agi nemu nuan ngayap baru ngagai anak ku, nuan aku ukum sai aku terus terang madah ke dek enda belalai aku. Pia ku Kunchit kemali. Tudah rangau lalu belubah lubah ngangkat ke diri ka pulai ke setak ngagai ruai iya empu. Sebedau tudah tuai ninga ke ruai Kunchit kemali dia iya sempat ga ngelengka ke jaku. Nya maya aku endang sigi amat udah ngayap lebih timpuh ari ke patut. Enti iya salah ku nuan nya ukum ku aya ngisi aku deh. Anang irau ku aku enda ngisi. Isa aku begiga ngagai menua bukai enda aku nyanda ngisi adat pinta nuan. Ti aku tak nadai reta ba bilik aku kena aku ngisi adat ke dipinta nuan nya. Begiga ga aku ngagai endur menua bukai. Pia ku tudah rangau bejaku. Udah nya tudah tuai lalu mupuk angkat belubah-lubah mulai kediri ngagai ruai iya empu. Ha pagi nya dia kunchut kemali ngelu seda sebilik lalu nuku ke pengamat rangau ke ngayap ngagai nasi. Lebuh deh tanya dia nasi sigi enda belalai iya lalu madah ke rangau endang amat lima malam. Udah datai ba iya, ku iya. Kunchit kemali berupai bendar tusah ati laban dalam ati iya din. Iya enda tentu deka bemenantuka ranggau nya meda ranggau nya ukai lelaki ke berita tampak nama deh. Ukai mega manuk sabuh iya. Taja pan lebuh ke bebunuh ngelaban bala tir suba ranggau tu endang berupai bendar ngayanka pemerani iya. Kunchit kemali bedau puas ati laban ne pengering enggau pemerani Ranggau bedau nyata daripada iya. Mayuh ati iya kendang enggai ke Ranggau nya jadi enggau anak iya iya ke benama Nasi tadi. Tang taja pia Kunchit kemali tu bisi nangi mimit laban Ranggau nyeta bangat bakih besai menantu iya empari. Nya kebuah iya nya tadi enda berani bejaku besai laban iya nya pen. Takut ke menantu iya mega laban iya endang nemu empari nya ukai mensia sengapa. Lebuh sida ke nuku ke berita nyari nasi empu, sumbu apai endar nasi seduai bini iya pan sama mega bisi dia maya nya. Aaa aku akih enti nitih ke ati aku. Ukai nagang endu nya jadi enggau iga ranggau tang ke bendar. Aku tu bedau deka ngasuh iya belaki bangat ngenyampat nya. Tang baru sebulan iya nya udah tama ba bilik aku ditu lalu deka belaki. Kenuai indai iya tak lalu bedau bayam pemajik iya bedau ngasaika pengerindu ke diberi iya ngagai kenuai. Pia ko Kunchit kemali bejaku. Sumbu seruai bini enda munyi. Nyau kelama sida kena munyi dia lemai lalu bejaku deh nya. Apai enda ga salah nuan mansut ke jaku munyi nya deh laban aku enda nemu seduai indai agi sayau. Sayau kuai nasi nya lama agi dara. Tang ba asai ati aku enda nya salah dapai enti iya belaki diatu. Iya pun udah chukup sai udah chukup umur sigi udah aruh belaki iya nya. Pia mega baka aku tu nah kita sama bela nemu aku tu nyuka mindah ari bilik tu enda lama agi. Nyadai sebedau ku angkat ari bilik tu apai aku gaga endar enti aku nya sempat meda sapa ipar aku ke ulih nganti laki aku ila. Pia ku lemai bejaku. Nya alai udah ninga jaku lemai nya tadi dia sida sebuat sama enda mengkeretik baru. Nyau kepuas sida ke sama enda memunyi dia kunchit kemali lalu nguing ngagai isan dia Bujang Renggan. Kati asai ba ati di isan. Aku minta nuan ga mansut ka penemu. Aku tu nyau tesat runding aku tu nyau bebalut runding tu dalam dia enda nemu pikir agi. Nya alai nyangka nuan nya tadi tak lantang agi ati ne tentu nyamai agi ga mansut ka penemu. Tambah mega nuan endang mayuh peneleba enggau utai ke udah dasai ke nuan. Pia ku Kunchit Kemali bejaku enggau isan dia Bujang Renggan. Amat nya isan. Aku setuju endar enggau jaku menyadi aku nya tadi. Pansut ke dia mih isan anang ngalau penemu nuan. Pia ku sembu ga bejaku nyukung jaku menyadi aku encit kemali nya tadi. Lama ke bujang rengan enda nyaut weh enda memunyi. Enti di menua sida din iya tu jarang tentu bejaku iga laban ke bisi sida baji sida reba tau sida uhh orang bukai sida naga mansut ke jaku. Tang lebuh ke da menua orang baka ke lebuh nya dia iya nya tadi nyau endur orang nya ngelempai ke jaku. Alai orang nanya ka penemu. Nya alai tudah Bujang Renggan nyau ngasai kediri beguna endar lebuh iya ke diau ba rumah isan iya Kunchit Kemali. Aku isan ku iya ngepun ka genteran jaku iya. Nadai endar penemu tu isan. Ti di menua kami din bisi siku dua sida ke endang tibang penemu. Nya alai aku ba pengawa ke bansa tu jarang. Ukai jarang isan tak asai ke nadai kala aku udah enggau sida iya ngadu ke utai baka tu. Pia ko Bujang Rengan bejaku. Eee nadai bebelit jaku di san. Kami di menua tu dini bisi munyi nuan nya bejaku. Tang nuan isan baka ni baka ni kati padi nya madah kediri nadai penemu enda kala enggau kita di menua din ngadu ke tu ngadu ke nya. Tang nuan tu isan baka orang ke nyema ke landak eh. Ni enda pia isan kitai sama nemu landak. Enti penemu da tumbak ke deh landak isan chechukak meh bulu ne. Tungkus deh abus isan tekebu mabu tan ke nuan buah rian pansut meh buah isu. Lalu pia agi isan deh salam ke nuan nemu maku nuan tu endang ukai orang ke nadai penemu. Lalu landik ngereja pengawa. Pia ku sumbu. Ninga jaku sumbu nya tadi ada enda nyamai eh. Gamal Bujang Renggan nya duduk jari iya berupai ke kachau mulut ke kimbut baka ke muchau ketawa enda gentu ka nyadi tuchum enda gentu tak ketak nyengala ka lembau-lembau. Enda berasai jari iya lalu nyapai daun kirai sereta lalu nyingkau mulung semakau. Sambil jari iya ngiling insap lalu mata iya pan berening ngagai tunjuk iya ke kekachau nya tadi. Dia dibujar enggan lalu bejaku nunga baku sara insap nya tadi. Emm nya misan bisi meh tudah anak penemu tu ke menggal mit. Dini diketai mensia tau nadai penemu. Enti iya ke manah nadai san mali bula. Tak iya ke jai bisi ku bujar kan jaku eh. Jaku iya alu bedau nyengala ba batang nya alu bedau nyentuk utai ka disebut nya tadi. Nah dinga isan lain orang mayuh penemu lalu enda pansut-pansut utai disebut. Nyamai agi nyuluk idang manyi ba puchuk tapang. Din datang ba puchuk din. Ari ke nganti penemu sida iya pansut. Pia ku bini sumbu nimbal ari endur ke duduk. Iya perlu engkakah ketawa. Bini sumbu tu kelia ka amat bungah ke orang wai rindu bebuti maya orang bisi rami. Tiap kali bisi pengawa iya meh kesuah agi da ngulu ke sida serumah nya ngereja utai. Lanchat sikar. Bini sumbu tu indai amat uhh basi nya deh. Ukai pia iya isan jaku tu kadang mar amat ga deka ngutun iya ngambi ke nyamai da dinga. Lagi enti jaku salah da pansut ka kitai enggai ku orang tak ngumbai kitai mapap empegal ngerichau tau kena belebas. Pia ke bujar ngan. Insap sigi udah dituchul iya. Iya parlu nyingut ke insap nya lalu udah nya tadi ngesuh kasap nya pansut ari idung enggau nyawa iya. Kira ke nyau lantang meh kini asai seput iya dian tadi nya baru iya nampung jaku iya nya tadi. Pasal utai ke kerandau ke kitai lemai tu disan. Asai sepi aku ukai utai ke tau ngasuh ati kitai irau tau ke nangi diumba ke tusah. Baka tudah isan ke madah kediri nya enda entu lantang ati meda pengawa Igat Ranggau ke udah suah ngenatai kediri ngagai peninduk endun ngasi. Nya endang sigi aruh iya mega nya. Sapa-sapa pan pelaba aku mesti ga baka nya runding iya. Nyadi kebuah iya pia laban kitai mensia tu sigi penangi deh. Bisi pengirau enti kitai lalu bedau nemu kuing enggau puting utai nya. Nya dibakai Igat Ranggau lima malam bejurut iya udah ngenatai diri ngagai peninduk endun asi. Kitai sebilik nadai siku nemu kelimpah ari endun nya empu. Ti nitih ka adat nya sigi ka buya-buya salah meh iya ba senentang tu laban iya ke ngayap nya udah ngelui ari tiga malam. Nyadi ba adat tu nya ni ku kita ke empu anak meh berunding isan tang ba ati aku siku. Laban nadai orang bukai berepak ngayap ngagai endur nya semina iya siku aja dia iya enda pulai ke penanggul. Ti baka seduai nuan isan enggau kedua-dua isan ari bilik sepiak sama setuju. Tak ansak ka pengawa tu kujung agi. Tuku ka sekali. Amat-amat ka kini ga ranggau tu tau ka iya nya semina bemain aja. Ti iya madah kediri enda beamat-amat ka jadi enggau endur nasi dia pengawa tu enda panjai iya lalu enda mega mar diadu ka kitai. Utai ke dikenangi ka kitai asai sepi aku biasa iya nya. Enggai ke igat rangau tu tak semina deka nundi endun nya aja. Kira ka iya nya enda bebendar, nya baru kitai bejalai ke adat ke dikemisi ke kita da menua tu kena mutar ke iya. Nya alai san ti kita nanya ke runding aku, aku enda nyakal pengawa tu. Amat munyi ku jaku anak ku nya tadi. Laban lama laun pan belaki mendun nya. Ti ata ulih ngadu kediri sebedau kami ke mupuk isan, aku sigi amat pengabis iya naka pengaga ati laban deka meda deka nemu lalu meda menantu bilik sepiak aku. Neh. Pia ku Bujang Renggan weh ngepun ka genteran jaku iya ke sekali nya. Okey. Beda apus jaku iya nya. Tang anggih aku ka apus ah ba genteran ka sekali tu. Ya. Jadi ngetu ditu dulu meh kitai neh baka ni ko kunchit kemali tu enti iya baka iya agi suba kita udah ninga neh perangai iya ulah iya lebuh maya iya ka uhh ati iya agi jai baka suba ati tekalung munyi jaku orang nya tadi. Nadai jalai rangau nya. Huh. Rangau nya meh ke demba iya. Tang nya iya nyudah berubah mai diatu nih. Sampi meh kitai awak ke cherita tu nya enda charut. Kitai ninga ke iya ba tusun ti ke 87 udah tu ila. Okey. Mupuk dulu aku au. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. ngelambai deh. Oh tu bisi. Kangau enda udah anak mensia amat lala enggau aya tungai tegul laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selam peta ini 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 enda saban nyengena ini inda lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat ku ai cerita asal kita.